koma ayibodza. Anthu akuba si anthu abwino. Zona ndiziyenda titavala bathing towel kulikonse ngati wa misala. Ayi please. Zimafunika kumaganizirana. Ndiye kuti ndizipita bwanji kokacheza kwa anzanga. Nanga kuntchito ndipita bwanji abale? Ndizovutadi mupita bwanji olo kuntchito. Chifukwa olo kocheza kwa anzanu simungapite akakusekani. Azikakunenani kuti mwavala bathing towel, they will say you are mad. They will be like, hey, look at Mrs. Blenac. She's mad. Look at what she's wearing. She's in bathing towel. Why? You see? Other people will even take pictures of you and upload on their WhatsApp status. And everyone will be talking about you. People are evil. Koma, don't worry. Zitheka. Pachetamuza Junior kuti atithandize kuyang'ana. Ndipo osadandaula zipezeka zimenezozo. Apa patingokhala ndi chikhulupiriro. And by the way, my bathing towel akakukwanani, like maybe you are tired putting them on, you can always put on my blanket. No problem. Nanga mupanga bwanji, because there's no way 24/7 muzikam bathing towel. That thing is hard kuti muzichivala always. So you can alternatively use blankets. Yeah. Kodi bambo, zikusangalasani eti? Mukuona ngati kumavala bathing towel ndi zinthu zabwino? Zona tsiku lonse, wiki yonse ndizikhala bathing towel? Ayi zikomo kwambiri, zindisekani. Pakuti niyo ndi amene muli pabwino. Muli ndizovala zonse mutha kuchoka kumapita kulikonse komwe mukufuna. Ayiso nkhani si imeneyo ma Junior. Kodi munthu asacheze nanu? Inetu ndikudziwa kuti ndizowawa kumangokhala nyumba. Basi always kumakhala bathing towel ndikuziwa ndithu ndizowawa. Sikutinso ndikukondwera nazo ayi. Ndingofuna kuti ndicheze nanu. Ine ndimangofuna kuti pang'ono tikumbukire ngati those days if you can remember. We were having such moments. Kumagemulana but for the sake of fun. Osati mukanga ndimodana nanu ayi. Ine sindikudana nanu. Amveti, nde musazitengere ineso ndilodandaula kuti mukungokhala nyumba, mukanika kutuluka panja kuti like mkhoza kuona kunjako kwazungulira kunsewu. Yeah, you are always here like a cat. At least a cat is better. Nthawi yake amatha kunyamuka like mpaka uchi. Amatha kunyamuka kupita kwina kwake, but for you can't. So a cat is better than you for now. Zinthu zake zosakhala bwino. Mukanika kutuluka panja? No. Bambo, pakana mwati ndikungokhala nyumba ngati mphaka zona. Chifukwa chani mukulankhula za chipongwe kwa anzanu? Inetu zikundiwawa kuti ndikulephera kupita koyenda. Komanso mwayi ndi omwewu, tayimbani foni kwa abusa kuti amupase foni Junior. Timve kuti zili pati za expand ya zovala ija ndi foni. Tayimbani foni bambo. Oh yeah, mwandikumbusa. Timvedi kuti zili pati. Chifukwa I think it's almost 4 days now. Yeah, it's 4 days since we lost those things. It means kuti nanunso mwakhala bathing towel for 4 days. Oh, that's terrible. Yeah, ndeti muimbire Junior timve kuti zili pati. Nayeso ali quiet sakuti panga update. Ndefe tiziti zili pati. Tadikirani tiimbe timve. Hello daddy. Phone ya busa ili ndine. Ndimayenda magame. But I think mukufuna ineyo. Si choncho? Inde Junior ndimafuna iweyo kumene. So nthawi tilibe ndizangolankhula straight to the point. Okay, Junior, kuno mayi yako atopa ndikuvala ma bathing towel 24/7. That is tsiku lonse wiki yonse. Ndithu atopa ndikukhala mu bathing towel ngati samusa. And ndizomveka chifukwa olineyo zamba kundinyasa. Imagine akasamba akuyuza bathing towel kuti azipukute then ayuzaso bathing towel. Azole sopo chifukwa olo mafuta ozola alibe, okubayo anaba ndi mafuta omwe zinapakidwa mu expandim. After that avale so bathing towel mpaka na mawa. Nde ayi zosakhala bwino. Timati tifunse kuti programu ija ili pati, zovala zija zapezeka, foni yapezeka. Adadi, ndifunse yonchi. Muli pafupi ndi amayiwo? Chifukwa zomwe ndikufuna ndinene ababa, sizofunika kuti amve nawo ayi. Titani? Bwanji nuwa muchokepo. Mwauze kuti network kuvuta. Okay. Yeah, ndakumva. Hello. Maju. Phone ikutawa network. Ndeni kupita kai kuseli kwa mpanda. Ndimvane ndi Junior kuti kodi akuti chani. Koma zikuonesa ngati kuti katunduyo wampeza. Expand ndi phone zapezeka ndithu mene akumvekera. Tadikira nikaye. Hey, hello, Junior. Apa ndili pandekha. Tanena zimene umafuna unene zija. Umati bwanji? Okay, adadi. Plani yathu yateka. Takwanisa kulepheresa ulendo osadziwika bwino wa workshop. Komano,
foni ya mayi kuno kubwera mafoni calls ambirimbiri ndipo ena ndiokayikisa. Imagine makhozi onse akubwerawo ndi makhozi ochokera kwa azibambo okhaokha, palibe khoyo ochokera kwa munthu wamkazi, onse ndi amamuna okhaokha. Ndiye pali wina wake anamuseva kuti Sweet JJ, ameneyo ndi akumayimba every hour. Usiku uja akumatha kumayimba mpaka 20 times koma sindi kumayankha. Mpaka Sweet JJ? Koma ya mayi yako ndi munthu wobalalika kwambiri, ndipo mayi yako akhoza kuzandipweteka ineyo. Kutere kwa papa mene unasunga foni ndi zovala zawo anachita kufasa ngati zeni wamva. Ndipo she's a snake in the grass. Akumandiyankhaso za ulemu mokuti masiku awawa akumagona kuchipinda kwathu, akumanditungira madzi ineyo okumwa ndisanapemphe ayi, kuzizira uku akumandibweresera madzi okumwa. But I can't trust her. I'm sure she's only desperate kuti alibe kopita poti zovala alibe. Ine ndithu I'm sure sikuti ndi zeni zimene zayi asinthaso zovala zawo zikabwera. Pamenepo zalakwika. Sizoona kuti mayi anga azivala bathing towel nthawi zonse. Koma it's okay. Bora talephesa ulendo wa workshop kumene akanapanga zosayenera. So ndimati tipeze mapassword a foni. Apapa ndiwauza kuti anene okha mapasswordwo. Akangonena then inuyo mubwere tidzaone limodzi ma message ya mufoni. Tawapaseni foniyo. Okay, dikira ndiwapase mulankhulane. Apapa ndinatuluka kaye ndinali kuseli kwa mpanda kuti timvane paja unanena kuti ukufuna undiuze zina ndi zina zoti amayi ako asamve. Nde ungondidikira pang'ono ma seconds chabe. Maju Junior uyu akuti mulankhulane, katundu wapezeka koma akufuna inuyo mumuuze zinthu zina zoonesa kuti katunduyo ndi wathu. Talankhulani naye tapangani. Hello Junior, nangumva kuti zovala zanga ndi foni zapezeka? Zikomo. Ndipo funika chani? Okay, apapa polisi akufuna umboni kuti adziwe ngati foni ndi yanudi. Akuti munene mapassword omwe ali mufoni. Ikatseguka andipasa ndibwerese. Tiyambe ndi password pofuna kupita mu message. Password ndi chani? Abale zinthu zake zochitisa manyazi bwanji. Iwe Junior, password yake ndi koma ndinene zoona? Tangonena ni password nanuso. Apolisi akudikira afuna aziwe kuti kodi foniyo ndi yanu. Tangonena ni password. Akuti password yako ma message ndi chani. That's all. Okay, it's okay. Iwe Junior, password yako ma message ndi Sweet JJ. Sweet JJ. Okay. Yatega. Yasala password imodzi pofuna kulowa ku WhatsApp. Ikumafunanso password. Ndi chani? Koma lero. Anyway, Junior, ku WhatsApp ndi stupid Blenac. Paka na stupid Blenac? Anyway, tige stupid Blenac. Okay. Mapassword onse agwira. Tathokoza. Ndibweresa zinthu zanu anytime. Tawapaseni foni adadiwo. Junior, ukuti bwanji? Ine ndisaname panopo mtima wanga ndi ukuthamanga zikundiwawa kwambiri. There is no way someone can save me as password kunena kuti stupid Blenac. How am I stupid? What have I done to be called stupid? Please, that is not fair. Junior, ine zinthu zikundiwawa. So anyway, umati kufuna ndilankhule ukuti bwanji? Talankhula. Adadi, mapassword ajapezeka. So pano inuyo musalankhule kali ukose. Bwera ndipo mpano tiyang'ani ma message ayisisi mu fonimu. Mupange changu. Bye. Apapa ndezili bwino. So pano nthawi yokuti amayi aonekere poyera. Zonse zobisika tiziziwa. Ndipo final tiwalangiza. Pangani like, pangani subscribe so you never miss any video.